أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayat sa Suratun Nisa, asubbat sin kabii, yari na kitaniyu sa 123 ka ayat. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Ayat piyatampal, piyatarrang sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in di' makadihil kātu'niyu ha paidda in bansa. Nga anak sharif, anak sultan, anak mayor, anak unurun, ha? Piyatarrang sin Allah in katan-katan yan, laung sin Allah, pagdatung niyu mari kāku', useless. Way pus paidda. Anak sin presidente, anak sin king, atawa king, atawa wala'. In magpaidda hadja kāku' laung sin Allah, آمنوا وعملوا الصالحات. Siyu in sabunnal tuud kimugdan in pagkaagad niya kāku', iban kimugdan in pag-amal niya ha pardaakan ku. فلا أنساب بينكم, laung sin Allah. Di' ku rispituhan in presidente, anak presidente, anak sharif, anak sultan, di'. Yan, ini clear sin Allah. Ya. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. In dakula' in rangku niya kāku' laung sin Allah manusiya' duun ha babaw sin dunya, siyu in himihinang ha pardaakan ku. Di' ba? Na mayta' yadtu napapanjari pa in Allah sa king, datu', sultan, mayta' awn di ha dunya. Amu in di' pangasubu. In Allah ini bayta' niya, in yan di' lang sa dunya. Pasal di' da isab makanjari in way naghinang in Allah sa nakura'. Pasal mahinang kitaniyu hayup. Hayup. Apabila way nakura', way datu', way leader, in society natu', society sin hayup. Kaunun sin makusug in malamma. Di' makawa' sin malamma in kapatut niya. Society sin hayup. Malaingkan manga tuwan, masakit ta bicharahun. Amuna yan in kamatauran bihaun ha society, labi-labi da sa Muslim ha society. Biya' society sin hayup. In mayaman, nagduruun in kamayaman niya. In leader, nagduruun in lingkat sin kahalan niya. In miskinan, wala'. Di' makahibal, kapukpukun sin nakura'. Di' niya makawa' in kapatut niya. Allahu Akbar. Kawaun pa sin nakura' in kapatut niya kakurakutun. Society sin hayup. Nakakita' kamu duun sa manga Discovery yaun, duun sa manga TV yaun, ha. Makaulung-ulung in manga malamma, kapagkutkutun sin tiger. Leon, pag-apasun. Umikadi na isab sa tubig, makaulung-ulung kayan na isab in buhaya. Allahu Akbar. Society sin hayup. Nagbutang in Allah sa awn sharif, awn datu', awn king, supaya di' mahinang in society, society sin hayup. Laung sin king, hangkan na si Umar, paglingkud niya si presidente, laung niya in makusug, akawaun niya in hak sin malamma, Amu yadtu laung sin Umar in malama kaku' makusug, yadtu in malama yadtu in makusug. Tingguy Umar. Na bihaun ini, tabiya' ra kuman sa kugdanan ha manga nakuran natu'. In makusug, nagbaya-baya. Sin malama, nakabulsa. Di' maka-react in malama yaun. Sa' dupa nga nakurimiti ini kuwan laung niya patay gana-gana rum. Di' makawal sin malama in kapatut niya. Di' niya masukut sa nakura', mayta' yadtu, matay. Atu ra bi society, atu ra niya. In katan, tabiya' ra kuman, sa' way di' kugdanan, malaingkan in kamatuuran kugdanan. Atu ra niya in pagnakura' sin Muslim. In leader, nagsusung, nagsusung kamayaman niya. Malaingkan in manga tau niya, nagsusung, nagsusung kapubri. Pangatud kamu sa manga area sin manga Muslim. Mekanismo bayan. Malingkat yan. Mekinakura. Mekanismo bayan sa kidney, una, wayruun pus, wayruun tina, biya' dagbus unu roon. Gisi manggisi. May manga tau niya. Hayop pa society. Ini butang sin Allah in nakura' di ha dunya, datu', sarit, unu-unu na leader, supaya di' mahinang in society sin manusiya' sa society sin hayop. Mayta' yadtu? Ikaw dupang kaw, mangsamuk kaw, kaw unu bukun kaymu, ibalik mu. Biya' diin kabayaan sin Allah, hangkan hinang ku nakura'. Na bihaun ini, kindatan na siya sin dupang in nakura'. Alaw ni sige na lang. Nakatangis na, di' na makareklamo in malama yaun. Unu society yan? Society sin hayop. Ikaruwa, sabab himinang in Allah di ha dunya sin nakura', supaya ma-peaceful in hula'. Al-aman, peaceful in paghula'. Aturan niyu kunu' in manga area sin manga Muslim, peaceful. Unu in post mu nakura'? Allahu Akbar. Yan in manga sikritu, hikmah. Ari ha dunya, himinang in Allah sa king, datu', nakura', mayor, supaya di' mahinang in society sa society sin hayop. Ikaruwa, supaya masannyang in paghula' sin tau. Mayta' yadtu? Ay, safety in alta' niya, safety in baran niya, safety in katan. Pasal, yaun in nakura'. Na bihaun ini tabiya' ra kuman, Allahu Akbar. Ilimingkat in bay niya nakura'. In nahipu' bulsa niya nakura'. In manga tau niya, isang kahit isang tuka'. Una, society, society sin hayop. Allahu Akbar, ha? Tuman niya, yan in sikritu na, mayta' nagbutang pa ni Allah sa nakura', biya' hāti kahandang niya. Malaingkan ini bayta' sin Allah. Ha, pagdatung sa adlaw kiyamat, فلا أنساب بينكم, laung sin Allah. Di' ku aturun, laung sin Allah, in datu', sarip, king, di'. In aturun ku, hisiyu in marayaw in iman niya kāku', iban hisiyu in marayaw in pag-implement niya sa dagang ku. والذين آمنوا وعملوا الصالحات. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, bay, awn na isab ini pakat patumtum sin Allah. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. Pasal in kitaniyu ummat Muhammad, medyo proud kitaniyu. Proud. Maya kitaniyu na in pinaka-the best sa ummat. Number one in Nabi natu', number one in Qur'an natu', the best sa ummat. Proud kitaniyu, ha. Kaya, laung na isab sin Christian iban Yahudi, نحن أبناء الله وأحباؤه. Kami ba, laung sin Yahudi iban manga Nasara, in manga anak sa Ginoo. Kami ba, laung niya, in manga kalasahan sin Ginoo. In tawag duun, ha bichara amanay. Ipag-apu mu in marayaw kaw, marayaw in nabi mu, dibis in agama mu, malaingkan kulang sa trabaho. Kulang sa iman, kulang sa trabaho, kulang sa panghati. Allahu Akbar. Damikkiyan na isab kamu manga ahlul kitab, Yahudi iban Nasara. Mag-apu kamu sa kamu in kalasahan sin Allah, pasal masuuk kamu pa Allah, anak kamu sin Allah. Laung sin Allah, amanay, simud. Simud. Kamu manga ummat Muhammad in simud niyu. Proud kamu sa kamu in pinaka-the best ha ummat sa dunya. كنتم خير أمة. O, maglapal in manga ulama tabiya'. Kamu, kitaniyu in pinaka-the best ha ummat. Malaingkan hipus sin bid'a in amal mu. Amani in tawag duun, pangarap. Allahu Akbar. Ikaw na isab Yahudi. Ay, ini pag-apu mu, ikaw in kalasahan sin Allah. Tuli bagbag kaw, ikaw nagkagad sa Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Ikaw da isab Nasara. Sa kaw da isab akal mu, mayta' piyaanak mu in Allah. Tani bichara sin Allah. ليس بأمانيكم. Kamu manga ummat Muhammad, not counted kaku' laung sin Allah in proud kamu sa ummat ni Muhammad. Kamu the best sa ummat, di'. Di' ku yan aturun laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan in Yahudi iban Nasara, di' ku aturun in bichara niyu yan. In aku laung sin Allah in aturun ku, action. Siyu in magad ha bichara ku, siyu in marayaw in iman niya, amu yadtu the best laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaku'. Maskin Baguio pa, mika amu yadtu miyamagad, amu yadtu the best. Dayn kaymu Tausug. Di' aku makawa' laung sin Allah sa bichara ama maymu', di'. Meaning, shortcut sin meaning sin amani. Maymu' bichara, malaingkan kulang sa action. Kulang sa panghati. Allahu Akbar. Di' aku makaya laung sin Allah sa biya' yan. Di', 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 di'. In kaku' laung sin Allah, ikaw ha ummat Muhammad, ikaw ha Yahudi, ikaw ha Nasara. من يعمل سوءا يجز به. Siyu kaniyu in magkamali, di' ku mugdan in amal niya, pakinamung ku laung sin Allah. Pakinamung ku. Siyu kaniyu laung sin Allah in magkamali, maghinang sa mangi', magjina di' kabayaan, maskin unu pa kaw grupu, maskin unu pa kaw bansa, makakinam kaw laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, in meaning niya, di' magpaida katu'taniyu in mag-apu kitaniyu sa ummat marayaw, ummat Muhammad. Kitaniyu tagdapu sa Qur'an, ang number one na kitab. Amu ikaw ipangirab mu. Way pangirab mu. Way kimugdan in ibadat mu. Way kimugdan in iman mu pa Allah. Wayruun pus laung sin Allah yan. Bichara mu yan. Kaya, na biyaan in maytabu katu'taniyu bihaun di' sa ummat Muhammad. Biyaan in maytabu katu'taniyu, Allahu Akbar. Nag-apu na kitaniyu, proud na kitaniyu ka in agama natu' agama sin Allah, tabangun sin Allah. Malaingkan hawnu in tabang sin Allah, hawnu. Aturan niyu kunu' iman na makalabay, hawnu in tabang sin Allah. Hawnu. Aturan niyu kunu' iman na makalabay. Hawnu in tabang sin Allah duun. Masi-masi da man iyukutan sin kuntra niya ha liyug. Hawnu in tabang sin Allah? In tabang sin Allah present, malaingkan ikaw in apuhan. Wala' kimugdan in amal mu, wala' kimugdan in iman mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Kaya, practical. Masakit malaingkan hak. Nag-apu kitaniyu sa in agama natu' the best agama Islam. In Qur'an natu' the best. Hak Qur'an. Malaingkan atura ku in sarili mu yan. Proud aku sa Qur'an, proud aku sa agama mu. Priority mu ra in agama mu. Priority mu ra in kaingat mu sa Qur'an. Question aku in sarili mu. Question aku na. Atura in sarili mu sambil pa pamilya mu. Unu ba, correct da in bukun simud lang in bichara mu yan? Na tabiya, in kamatauran sin Bangsamoro, simud lang in Islam. La ilaha illallah laung niya. Oh, Allahu Akbar. Sumud sa masjid, nagpasbi, nagkupiya, malaggu' tuud, biya' bay. Atura in usaha niya kaharam. Atura in laku tabiat niya kaway kimugdan. Atura in pagdā niya pa pamilya niya kawala' kimugdan. Malaingkan, nagpasbi sa tubtub na sa gaguyud niya, pasbi niya. Biya' diin Islam. Di', di', di'. Bukun biya' diin Islam. In Islam, kabayaan sin Allah, makakupya kitaniyu sa ka-Islam sin manga sahaba. Amu ini kabayaan sin Allah. Tumtuman niyu tuud, ah. Way na pinaka number one atawa ha dunya miyamagad sa Nabi Muhammad, ya sa tabi na manga sahaba. Malaingkan kiyulata da sila sin Allah. Yan ta kamu historya. Yaun in Nabi Muhammad, yaun in Abu Bakar, yaun in manga sahaba mataud. Kiyulata sila sin Allah, mayta'? Nakasirik. Nakasirik. Unu yan? Sa Hunain, masuk pa Taif. Laung sin manga sundalu, manga sahaba, manga ba'gu simud sa Islam, siyu pa katu'taniyu dumaug, sabi niya banus. Yan na diya magkuntara natu' pila ka pamilya. Oh, taud natu' ini siyu daw dumaug katu'taniyu. Medyo nakapag-ampun, nakasimay sa tiyu'-tiyu' in akida nila. Huli laung sin Allah. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت. Sa pagbunu' niyu laung sin Allah sa Hunain, nakapangandul kamu sa taud. Way kamu nakapangandul kāku' laung sin Allah. Nakapangandul kamu sa taud. Unu in nahitabu kaniyu laung sin Allah? Agun-agun naubus kamu rimagan. Laung sin Allah, in grammar sin Qur'an, imasibi in dunya niyu. وضاقت عليكم الأرض. Imasibi in dunya niyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaun in Nabi Muhammad, yaun in manga sahaba, awn na diyan nakapikil sa sirik. Nakapangandul pa taud, wala' nakapangandul pa Allah. Unu in nahitabu kaniya? Laung sin Allah, imasibi in dunya niyu. Nakapangandul sa. Ikaruwa, piyakinam sin Allah in manga sahaba. Gazwa ha Uhud. Pagbunu' sa Uhud. Simulang hadja sila sa hambuuk harakat sin Nabi Muhammad. Laung sin Nabi Muhammad, "Kamu manga sniper, ayaw kamu magbaba. Ya sa tabi na dumatung ya order ku." Allahu Akbar. Laung sin manga sniper, "Hoo." Pag-fight, dimagan in kuntra. Namut na in manga sahaba sa nakabin, kadimagan in kuntra. Nakakita' in sniper, nagbaba, wala' timagad sa order sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapit matay in Nabi Muhammad. Yan laung sin Allah, di' kamu magkakadsadak sin propeta ku. Bahala kamu. Hapit matay Nabi Muhammad. Hambuuk lang, arakan sin Nabi Muhammad hisiyu lang. Tuwan, aturan niyu kunu' biya' ini manga Muslim sa Bangsamoro. Hambuuk ka shirk, wala' tiyabangan sin Allah. Hambuuk lang. Na pila biya' ini shirk sa Bangsamoro? Yaun in Tabiran. Yaun in masjid sa Tawi-Tawi. Ha? Amu ini hadtu sa masjid di Makdum yadtu, awali ini igan, piyutu sa samin, kamabarakat kunu'. Allahu Akbar. Atu yan. Ha lawm sin masjid, awn timitindug duun na hag, piyuputus sa samin. Wala' mayta' piyuputus. Wala' da isab nakaratung madtu pataas. Karaan. Mabarakat kita maglupa. Allahu Akbar. Unu in kabarakat sin iyanay na yaun? Amu yan in shirik. Dihilan mu kabarakat in kahuy, dihilan mu kabarakat in batu, shirik. Maski unu in pagsambahayang mu, pagparagsambahayang, wayruun tabang, wala', wala'. Wala', tuwan. Ini, tuwan, masakit, malaingkan ipaguwa natu' manga tuwan. Kugdanan in kugdanan. Biya' bahasa ni Ustadz Rashid, batu-batu sa langit. Yadtu Ustadz Rashid. Allahu Akbar. Unu in tabang sin Allah? Ya, ya, tabiran yan, iya tupan biyaning. Kamabarakut kunu' in batu yaun, uri kaw mangdihil, matuan in sakatan mu. Wala' katalibagbag sin akal sin manga manusiya', makakaya magtuan in batu. Allahu Akbar. Pagguwa' sin buhaya duun sa tabiran. In kataliyabayan sin buhaya yaun, kiyawa' sin manga tau kainum, kaubat kunu'. Na! Muslim, Bangsamoro. Unu in tabang sin Allah? Shirk. Tabangan sin Allah biya' yadtu. Allahu Akbar. Yaun in kahuy, yaun nagtitindug, mabarakat kunu'. Tabangan sin Allah. In Nabi Muhammad, nakaminsan lang nakashirik in sahabat niya, laung sin Allah, "Imasibi in dunya niyu." وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين, laung sin Allah. Inibi niyu in Nabi Muhammad, nagdagang kamu. Resulta sin shirik. Tuwan niyu, ah. Na apabila in shirik kamaawn na sa hula', in manga tau duun na manga Muslim, kiyak na. Kiyak. Taum-taum maski unu pa kakakandilan niya, kiyak. Tara niyu, ah. In makalabay, manga commander gagandilan. Unu resulta? Surrender. Mayta' yadtu? Shirk. Yaun in nag-agimat sa u sin kanding, u sin manuk, u sin amu ini ahas. Di' aku laung niya, u kang kaulung niya duun. Na! Kaya kandilan na diyā pulis ta mereka surrender in resulta niya. Basta, pasal mayta', wayruun supporter sin Allah, way tabang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Uhud, hambuuk hadja in siyulang sin manga sahaba, hapit matay in Nabi Muhammad. Hambuuk lang order sin Nabi Muhammad. Kita' niyu bihaun, aturan niyu kunu' manga tuwan. Pila in siyulang mu, order sin Nabi Muhammad? Pila? Pila? Sa Uhud, hambuuk lang in siyulang sin manga sahaba. Order sin Nabi Muhammad, ayaw magbaba'! Nagbaba'! Hapit matay in Nabi Muhammad. Mabanaw sin napatay manga sahaba. Bahala kamu sa buhi' niyu, laung sin Rasul. Shirik, pagsulang sa rakat sin Nabi Muhammad. Utungan niyu mari katutan sa Bangsamoro. Bilangan niyu kunu' pila in siyulang sin manga tau Bangsamoro, rakat sin Nabi Muhammad. Di' maitung. Ikaw ha Bangsamoro bihaun pakarungug. Bistaha ku na, in pila in siyulang mu, ha rakat sin Nabi Muhammad, bistaha ku na. Ilista mu. Ubus magduwaa ka, "Ya Allah, dihili aku rizki, kalasa." Wa, laung sin Allah, bahala ka sa buhi' mu. I-check natu' manga tuwan, in iman natu' pa Allah, amal natu'. Ba'gu kita niyu kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah, di' lumasa. Udi, bukun kita niyu manguna. Biya' da isab, bichara ku kaniyu, in kamatauran katutan niyu, in kabayaan niya, ba'gu siya magad pa Allah, pakinamun muna sin Allah rizki. Di', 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 bukun biya' yadtu. Di' kumugdan in parkala'. Agad kamu na pa Allah, sumba kamu na pa Allah, ampa kaniya dihilan rizki. Di' pwede mabaliktad yan, di' pwede. In, laung mu, sumambahayang man aku, mikaun na rizki ku. Di' pwede. Di' magkakunsabu in parkala', manga katuti. Basta laung niya, dihilan aku sin Allah sa hinang marayaw, awn income ku, na sumunda aku pa masigit. Na wayruun. Di' karihilan sin Allah. Pasal in Allah, in kabayaan niya, ikaw imuna. Sud kaw muna sa masjid, pag-ikhlas kaw. Pag-ubus yan, tagari in rizki sin Allah karihilan kaniya. Tagari. Awn manga biya' unu tindug ka. Di' man aku laung niya, "Ustaz, pakasambahayang ka, busy aku ba sa paglaung sa rizki, pagkaun sin manga pamilya ku. Kamiskinan." Allahu Akbar. Di' magkatugmay biya' yadtu akida. Okay, ha? Balik-balikan natin ayat. Di' ku tabukun laung sin Allah in agama simud lang. Amane simud. Allahu Akbar. Ha? In tabukun ku laung sin Allah pag-agama, insaktu in akida, iban insaktu in amal. Hawnu yan? Di' makaway insaktu akida iban insaktu amal, yatabiya' na labay panuntut sa ilmu'. Tumtuma niyu, ah. Di' makawa' sa mag-istambay kaw sa bay laung mu, "O kabayaan sin Allah mabuntul in pag-agama ku, magrijki ra san." Di', di', di'. Di' bang biya' diin Allah. Lawagun mu. Lawagun mu, in amu ini, biya' diin in muntul in pag-agama mu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Biya' diin in kalamud mu sa kaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na manga tuwan, nakapila ku na nasabbut kaniyu, in hambuuk ha sign, ha kalasahan sin Allah, in amu ini tau, apabila ganahan siya magdungug sa Qur'an. Ganahan siya mag-explain, magdungug, humati sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk yan na parsababan, a sign, a kiyalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bay, unu in dalil, Ustaz Muslimin? Bichara sin Nabi Muhammad, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Siyu laung sin Rasulullah in kabayaan sin Allah dumayaw ha dunya, iban dumayaw sa akhirat, dihilan niya in utuk sin manusiya' yaun sa mabaya' manuntut humati sa agama. Hadis. Sulangay niya, mafhumul mukhalafa. Apabila in meaning niya kalisuan kaw magdungug, humati sa agama Islam, in meaning niya, yaun kaw sa kiyabunsihan kaw sin Allah. Kiyabunsihan kaw sin Allah, mafhumul mukhalafa. "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Hadis. Siyu laung sin Nabi Muhammad in kalasahan sin Allah, in sign niya, dihilan niya in akal niya sa ganadu maghumati sa agama Islam. Ganadu magdungug. In meaning niya, apabila lisuan kaw, in meaning niya, yaun kaw ha lawm sin kiyamulkaan sin Allah, kiyabunsihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikaw na bistahan in sarili mu, hawnu ka nakalinya, kiyamulkaan sin Allah, o kiyalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaw na in magdesisyon, ikaw in magpihawnu mu ini butang in sarili mu. Okay, ha? In, aku laung sin Allah, "ومن يعمل سوءا يجز به." Siyu kaniyu in sumulang ha daakan ku. Su'. Siyu kaniyu in huminang mangi', sumulang sa kabayaan ku laung sin Allah, na way mahinang ku laung sin Allah, karihilan ku sa siksa'. Dihilan ku sa siksa'. Kaya in Allah, ليس بظلام للعبيد. Di' siya maniksa', o bukun tup siksaun kaw. Bukun biya' dunya alegar, awn niya tuwi kasalanan mu, ikaw in makulata'. In Allah Subhanahu wa Ta'ala hak mabuntul. Hangkan na in manusiya' apabila diyaug-daug, kiyawa' in kapatut niya, ubus laung mu, "Pagdimanda kaw," laung na di' na, "Magdimanda na aku, ya Allah." Makabuga'. Amu ini makabuga' apabila in manusiya', kanakawa mu in kapatut niya, kiyagikan mu in kapatut niya, di' magdimanda sa tau. Diritsu siya magdimanda sa Allah, amu in makabuga'. Landu' makabuga' manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Pasal in Allah maghukum, di' makaya sin lagay. Di' makaya sin lagay atawa kindat-kindat, di' atawa unu ba yan, regalo, di', di'. Hak in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ha? Yan in parkala' niya. Makabuga', landu' makabuga'. Landu' makabuga' in manusiya', apabila diyupang mu, "Magsabar na aku," laung niya, "duun aku magdimanda sa Allah." Allahu Akbar. Hangkan in nakasisi ku kaniyu, in hambuuk tau sa Syria, ibadat tuud. Biya' awliya na. Ubus nagdaragang, nagdaragang siya, nagtutunggu ha dagangan niya. Nagtimbak man duun sa unahan, tiyugdanan in liyug niya. Hati nadisgrasya, tiyugdanan in liyug niya. Way na, na-paralyze. Laung sin manga siringan niya sa dagangan, di' namu' kaingatan unu in dusa sin tau yadtu, ka mabuntul, ibadat, marayaw tuud na tau. Laung sin ulama ini, mustahil pa Allah in pakugdanan niya sa wayruun hinang niya. Mustahil in Allah pakugdanan in hambuuk tau sa mangi' sa wayruun hinang niya mangi'. Mustahil. Hangkapitu, dimatung in news madtu pa ulama. In hinang sin tau yadtu maas yadtu ibadat ha marayaw laung sin manga silingan, awn bay sin ama nila, kumun, kumun na bay, kuntsugan laung sin sila yan, siyulu niya, way niya dihilan in manga anak sin taymanghud niya. Siyulu niya, way niya dihilan in manga anak sin taymanghud niya. Allahu Akbar. Diyaak sin manga tau in manga anak sin taymanghud niya, "Dimanda kamu sa judge?" Laung sin manga anakun niya, "Diritsu na kami sa Allah. Diritsu na kami sa Allah magdimanda." Pila buda limabay, kiyadungugan nila kiyugdanan sin punglu', liyug sin amaun nila yaun. Na, na, paralyze. Allahu Akbar. Hina. In Allah maghukum, laung sin manga kamaasan, kananaman mu pa in. Di' mu kananaman in datung niya kaymu. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin binasa yaun da ba? Ang gaba, di' magsaba. Allahu Akbar. Kimugdan niya tu bichara sin manga Kristiyan. Ang gaba, di' magsaba. Ikaw yan na mangdurupang kumawa' sa hak sin taymanghud niya. Na amuna yan in pahati kaymu, ang gaba di' magsaba. Panghati mu ini marayaw tuud in kinabuhi' mu, marayaw tuud mag-ibadat kaw, taghara dumatung kaymu di' mu kabayaan. Mayta' yadtu? Diyupang mu in taymanghud mu. In judge, Allah. Kaingatan niya katan-katan in parkala'. Hangkan na pinakamasipit na parkala'. In pabila in nauna dupang mu, laung mu, "Ustad, di' na kami magdimanda, diritsu na kami sa Allah." Allah na in bahala' kaniya. Ay, pinaka-critical. Pinaka-critical, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in manusiya' magdiritsu sa Allah. Maskin di' magsambahayang, amu ka magdiritsu sa Allah, diyupang mu, kapir, munapik, di' magsambahayang, laung niya, Ginoo na in bahala' kaniya. Kanang Muslim, nag-utang, nagkuan sa aku, wala' nagbayad. Ginoo na in bahala' sa iya, ha. Na critical. Maskin Ginoo in panghati niya si Jesus, tabukun sin Allah, laung niya, tabangun ku yan. Tabangun ku, laung sin Allah. Allahu Akbar. Maskin nahibu pa sin krus, laung, tabangun ku, laung sin Allah. Pasal, in tabang ku kaniya, laung sin Allah, hak aku, hak. Kailangan magtindug in hak. Bukun amu ini aturun kika-Kristiyan atawa kamunabdi di'. In aturun ku, laung sin, tabangan ku, laung sin Allah, hak. Allahu Akbar. Naligad in hak niya. Patindugun ku, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hangkan, tumtuma niyu, ha. Dari na katutan niyu. Usug. In asawa mu, wayruun knowledge. Bababaun mu. Critical life mu. Api-apiun mu in asawa mu, way knowledge. Ikaw na laung niya babaya, wayruun puus ka, wayruun panghati. In aku ini laung niya abogado. Tagad na kaw, hinangun sin Allah kaymu yan. Allahu Akbar. Ha, tagad na kaw. Allahu Akbar. Kalaung sin biya' tu binisaya ang gaba, di' magsaba. Allahu Akbar. Ha. Yan in agama natu', ha. Na apabila in Allah, ka siya in magdihil sa punishment, siya in magdihil sa unu-unu parkala'. Na laung sin Allah, ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Maskin king pa kaw, presidente kaw, unu-unu in rangku mu sa dunya, general. Apabila laung sin Allah ka aku in magdihil, mag-judge kaymu, sa biya' ini kasalanan mu. Wayruun laung sin Allah matawag mu, kalasahan mu, tumabang kaymu, wala'. Maskin in ama' mu presidente, king, wayruun laung sin Allah, di' makatabang. ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Asal ini bayta' sin Allah, wayruun pu sin ama' mu, a presidente, sultan. Way pu sin bana mu, a biya' ini rangku niya general. Wayruun makatabang kaymu laung sin Allah. Apabila dihilan ta kaw sa punishment, wayruun makatabang kaymu. Tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala in makatabang laung sin Allah Ta'ala. Na mataud na ebidensya. Mataud na manga ebidensya, practical di ha dunya. Tumtuma niyu kunu' in amu ini manga nakuran natu', kanila na in power. Di' na kita ini magsabu sa pangana. Awn manga nakuran natu' manga Muslim, biya' manuk in tau kaniya pak miyatay. Allahu Akbar. Way halga'. Pasal kanila in power. Dimihil man in Allah sa punishment di pa ha dunya. Laung sin Allah, pakinamun ta kaw pasal biya' sobra na yan. Unu? Kiyulung, miyatay sa kulungan, sambil bihaun in manga iban pa kulungan. Sa kulungan. Unu laung sin Allah, nakakaya in power mu, nakakaya in alta' mu, nakakaya unu-unu, unu-unu. Na labi na laung sin Allah sa akhirat. Dunya lang yan. Allahu Akbar. Ha? In dunya manga tau lang, in magkasu kaymu, magkul kaymu. Sa akhirat, manga malaikat, inigan ku sa ulung. ويفعلون ما يؤمرون. Pagdatung niyu pa akhirat, laung sin Allah, ipa-welcome ta kamu sa manga malaikat ku, inigan sa ulung. Kulata madtu, kulata mari, way ulung. Allahu Akbar. Qur'an. ويفعلون ما يؤمرون, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inigan sa ulung, unu in daakan sin Allah kanila, way ulung. Implement. Allahu Akbar. Ha? Mataud, no? Yan muna-muna si Piraun. Piraun na simubra na in kadupang niya. Simubra na in power niya. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Piraun, pakinamun ta kaw di ha dunya. Unu hadja in hinang in sinang sin Allah? Piyainum sa tubig, miyatay. Si Namrud, presidente sa Iraq, biya' da isab kay Piraun, simubra in kadatu, simubra in power. Allahu Akbar. Hangkan natu' nakabakwit si Ibrahim, pasal patayun niya, nagbakwit si Ibrahim. Laung sin Allah, Namrud, biya' subra na kaw yan. Simubra in power mu. Laung sin Allah, pakinamun ta kaw sa sundalu ku hambuuk. Unu na isab? Piyasuran pikut in utuk niya. Pikut lang. Allahu Akbar. Pila na siya simud. Atu na nag-andar di' makaya, non-stop, dumadlaw. Dumadlaw. Dupiri katug in tau. Allahu Akbar. Pila bulan, makatug hadja, umikat tukulun in ū niya. Presidente yan makatug tukulun in ū niya. Nampa humundung. Allahu Akbar. Unu in kiyamatay niya, bukun andar. Kiyamatay niya, pukpuk sa ū niya. Na laung sin Allah, awn biya' na leader, pukpuk sa manga tukul in ū. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Si Karun, pinakamayaman sa dunya. 10 a tau in makarasa gunsi sin amu ini kayamanan, bukun pa kayamanan. Gunsi sin kayamanan, 10 a tau in kailangan makarā kaniya. Pasal ampuhan na siya. Allahu Akbar. Unu in laung sin Allah, Karun, biya' nakalupa na kaw sa, bukun kaymu in alta' yan, kan Allah, piyabu sadja kaymu. Na pasal nakalupa kaw, nagisingun kaw, unu in gising, ini pakaun sin lupa in, ini pakaun sin Allah ha lupa in compound niya. فخسفنا وبداره, laung sin Allah. Khasaf, ini pakaun sa lupa in compound niya. In katan-katan magtabang, kaati na biya' kawaun, mahulug. Tabangan, tabangan sin mayaman, tabangan. In katan tumabang, mahulug. Madamay, mahulug. Unu, nakakaya in alta'? Wala' pa di ha babaw sin dunya in kamayaman niya. Way pa nakaapas kaniya, wala' pa. Wala' pa nakaapas kamayaman hi Karun ka. 10 katau in makarasa gunsi sin alta' niya. Awn pa biya' na kamayaman niya duun biya' tu gunsi lang. Nakatabang in kamayaman? Wala'. Piyatay sin Allah laung niya, inikubur sa buhi'. Sambil pamilya niya, sambil manga bisita niya, nakakubur sa buhi'. Allahu Akbar. In katan-katan niya laung sin Allah. Pa-remind kaniyu, ha manga tau ha dunya, remind, patumtum. Basi awn makaniyat magbiya' yadtu, na ibiya' yadtu ku da isab laung sin Allah. Hisiyu kaniyu manga ummat Muhammad na magsingud kani Piraun, na ibiya' yadtu ku da isab laung sin Allah. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin manga tau sa Egypt, wala' miyatay si Piraun, Ginoo. Wala' miyatay. Yadtu matay laung niya ka Ginoo. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, "ونجيناه ببدنه." Hipaguwa' namu' laung sin Allah in baran mu yan ka supaya makakuntintu in tau Egypt sa miyatay kaw. Piyaguwa' sin dagat. In katan-katan sundalu niya, liyunud na sin isda', in siya nakaguwa' yaun. Sambil bihaun, yaun sa Egypt. Allahu Akbar. Di' taymaun sin lupa. Leader, wayruun panghati niya, wayruun agad niya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyaguwa' sin Allah. Allahu Akbar. Yaun. Ukaban niyu hadja YouTube yaun, kaw makita' in suwat Piraun. Yaun. Yaun pa in ū niya, iban lima niya, presko. Allahu Akbar. Istadiyan sin manga scientist sa Amerika, mayta' yan wala' nahalu', wala' naunu. Pasal mataud in nainum niya tubig dagat. Tubig presko in dagat ha lawm sin baran niya. Ha? Na, bihaun in isda', apabila butangan mu asin, di' mahalu'. True? Excuse, butangan mu asin, di' mahalu'. Na piyainum sin Allah si Piraun sa mataud na tubig sin dagat. Na biya' da isab awn asin sa baran niya, di' mahalu'. Yaun in ilung niya, yaun in mata niya, yaun in lima niya. Allahu Akbar. Ini laung sin Allah. Sampul ku laung sin Allah sa manga tau matugas. Sampul laung sin Allah sa manga tau matugas, laung sin Allah Ta'ala. Ha? Malaingkan in manga leader natu', wala' kanila sampul, matugas naman sila. Yaun naman in kakurakut, yaun naman in kagik sa manga miskinan, yaun naman in di' maulud sa manga miskinan. Tagari na, pasal di' niya kasi Piraun. Kaya, na yan manga kataw-taymangkuran ku ha agama Islam, ha? Balik kitaniyu sa agama natu', agama Islam, ingatun natu', hinangun natu', pasal duun tumagna' in lasa sin Allah kātu'niyu. Ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Naka-lecture ku kaniyu kabii, in apabila kaulungan ka sin Allah, irihil niya kaniyu in pirmiyu ha surga'. ما لا عين رأت، ولا أذن سمعت، ولا خطر على قلب بشر. Di' makaya, wala' pa nakita' sin mata ha babaw sin dunya in lanab, wala' pa kiyarungugan sin taynga in unu in lanab niya, di' makaya pikilun in lanab sin surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, irihil niya pirmiyu sa manga tau apabila ayuputun nila in subu iban asar. Pasal damana, damana, ini daman sin Nabi Muhammad. Hisiyu kaniyu in makasambahayang sa subu sa jamaah, iban asar sa jamaah, daman laung sin Rasulullah. Agreement sa makasurga' na kaw. Kami laung niya daman. Kaya, hisiyu kaniyu in makagjamaah sa subu, iban makagjamaah sa asar, damanun. Agreement laung sin Rasulullah sa makasud na kaw pa surga'. Malaingkan di' da isab makanjari mag-politics. May subu lang iban asar, i-concentrate ku. In magrib, iban isya, iban duhur, wala'. Di' pwede na isab. Di' pwede. Politician yan tu, ha? Pasal, apabila mahunit waktu, kakaya mu, naka-abnormal na isab di' mu makayain, maluhay. Ya, biya' yadtu, balik-balikun natu' magduwaa kitaniyu pa Allah, sarihilan kitaniyu, sa amu ini kakumputan natu', makaagad kitaniyu sa agama sin Allah. Duun na kitaniyu, duun kitaniyu matay, duun kitaniyu mabuhi', sa pag-agad natu' sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasupaya kitaniyu sumanyang sa amu ini pag-transfer natu' sa adlaw kiyamat. Biya' da isab lecture ku kaniyu, pasal in kitaniyu ini biya' nagpapanaw. Panaw, wayruun freedom mu. Mabaya' kaw pa sa di' kaw mabaya', go! Unu yadtu? Panaw natu' dayn sa tiyan hi ina' natu' harap pa dunya. Wayruun pagbuut mu duun. Amu laung niya musayyar kaw duun. Way pagbuut mu. Okay? Pagpanaw mu na isab sa dunya harap pa kuburan, wayruun freedom mu. Di' kaw makapagbuut-buut sa maya, "Sunud tahun na aku," di', di', di'. Unu dumatung, go! Kaya, way freedom mu duun. Pagdatung mu pa kuburan, na laung sin Allah, "Labas!" Harap pa mahsar, wayruun sa freedom mu duun. Labas. Harap pa mahsar. Na 50,000 years hipagtindug natu' pa mahsar. 50,000, wayruun bagyu, way pagkaun, way pagtug. Allahu Akbar. Na biya' diin na, Ustad? Allahu a'lam. Basta way pagtulug, way pagkaun. 50,000 years. Amura kuman in masipti duun, ka makasilung sa tahtal arash. In arash yaun, awn masilung niya. Panahun sa 100 years, panahun di' makaya in amu ini lambung niya yaun, mahagpay, sarang-sarang. In muna-muna tawagun duun. Lamud duun in manusiya', connection hipangatayan niya pa masjid. Tiyap-tiyap magbang. Biya' siya kiyaratungan ni'mat. Mag-ayil magtuy. Laung sin Allah, "Alis! Duun kaw sa lambung sin arash." Allahu Akbar. Ha? Lamud da isab duun. In magsambahayang malawm duun, makatu in luha niya. Alis! Lamud na isab duun in amu ini subul, nagamit niya kasubul niya sa ibadat pa Allah. Bukun nagamit niya kasubul niya seksi. Allahu Akbar. Subul nagamit niya in kasubul niya sa ibadat pa Allah. Laung sin Allah, "Alis!" Lamud na isab duun in subul, awn magkindat kaniya agwapa. Laung niya, "La ilaha illallah, di', di', di'." Lamud duun. Malaingkan panagsa subul biya' yadtu. Panagsa. Kabiyaun ini mas kindat-kindatan siya mangindat. Na, patay. Allahu Akbar. Yan na, in manga lamud makasilung sa kuwan yan. Pagdatung sa mahsar, 50,000 years, mabaya' kaw pa sa di' kaw mabaya', go! Unu? Harap pa surga' iban harap pa naraka'. Yan in trip natu', way freedom mu. Wayruun freedom mu, Allahu Akbar. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', go! Laung sin Allah. Tiyan, harap pa langit. Dunya, harap pa dunya. Dunya, harap pa kuburan. Wayruun pagbuut mu duun, wala', wala'. Kaya, pa